Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menerangkan tentang burung perkutut agar gacor, manggung dan jinak. Dan jangan lupa subscribe, aktifkan lonceng notifikasinya, like, komen, share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya. Semoga saja bermanfaat untuk Anda semua. Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya. Jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya. Ini ambil hal-hal yang baik, buang ulasan yang tidak baik. Nah, semoga saja bermanfaat. Cara merawat burung perkutut bagi pemula maupun yang sudah mahir terbilang mudah, karena pada dasarnya burung perkutut adalah burung yang mudah untuk dirawat, sama halnya dengan burung-burung lainnya Burung perkutut merupakan salah satu burung pemakan biji-bijian yang termasuk dalam suku Columbidae Dari jenius Geopelia, burung ini memiliki beberapa ciri-ciri seperti tubuh yang ramping dan kecil dengan ukuran maksimal 21 cm Dengan warna dari kepala sampai leher berwarna abu-abu uh, Burung perkutut lebih sering dikatakan burung asli Indonesia karena burung ini tersebar di beberapa wilayah Indonesia Terlebih di beberapa Kota di Pulau Jawa, akan tetapi penyebaran burung ini terdapat di beberapa wilayah negara tetangga seperti Filipina, Semenanjung Malaysia, Thailand dan beberapa negara terdekat lainnya. Sampai saat ini jumlah burung perkutut semakin bertambah seiring dengan peminat yang terus-menerus bertambah. Entah itu dari kalangan kaum muda, eh, kalangan bapak-bapak atau eh, <coughs> orang dewasa maupun orang tua. Akan tetapi peminat dari burung perkutut biasanya masih Ber, uh, di sekitar Pulau Jawa saja yang memang senang memelihara burung burung perkutut di Indonesia ini sebagian besar adalah orang-orang dari Pulau Jawa dalam memelihara atau cara merawat perkutut ber <tuh> setelah mengetahui beberapa aspek yang harus dilakukan rutin demi menghasilkan burung perkutut yang berkualitas uh, yang manggung dengan merdu manggung dengan uh, suara yang enak didengar cara merawat mungkin ada beberapa cara antara lain adalah beberapa cara merawat burung perkutut yang bisa dipraktekkan di rumah antara lain adalah satu memilih jenis kelamin yang tepat jadi memilih jenis kelamin yang tepat adalah pilihlah jenis kelamin yang jantan untuk kalian, kalian yang menginginkan burung perkutut yang gacor sudah dipastikan uh, berjenis kelamin jantan dan begitu juga sebaliknya apabila kalian hanya ingin merawat burung saja jenis kelamin dari burung ini janganlah jadi patokan ketika kalian masih bingung menentukan jenis kelamin uh, Betina saja bisa bunyi bagus jadi tidak jangan berpatokan jantan saja jadi banyak burung-burung betina yang bersuara merdu juga uh, kalau tidak juga bisa burung betina juga bisa ditermak bisa ditangkarkan dan bisa menghasilkan bundi-bundi ekonomi atau bundi-bundi uang yang di uh, perekonomian <coughs> keluarga. Apabila kurang lebih 1 cm berarti burungnya berjenis kelamin jantan. Uh, membedakan sumpit lebih 1 cm, jadi kalau renggang atau sempitnya harus di uh, raba sumpitnya. Ketika kalian masih bingung menentukan jenis kelamin burung, cukup dengan cukup membedakan sumpit kerapatan kaki ataupun uh, ap apabila kurang lebih 1 cm berarti burungnya berjenis kelamin jantan, dan untuk betina, sumpitnya lebih regang dari ukuran jantan. Apabila masih bingung, bisa juga dengan cara membedakan badan, dimana badan burung perkutut jantan memiliki badan yang besar dan panjang, tegak, serta ekor yang menyatu, serta lincah agresif dibanding dengan burung-burung uh, perkutut betina. Yang kedua, bisa memandikan burung perkutut dengan rutin. Hal nomor dua yaitu memandikan burung dengan teratur. Memang, poin ini adalah. Poin wajib bagi kalian yang memang ingin memelihara burung jenis apapun, karena dengan cara memandikan teratur, membuat si burung selalu fresh, selalu riang, eh, selalu bersih, dan terlihat lebih menarik. Bulu tambah rapi, tambah mengkilat, tambah eh, <coughs> elok dipandang mata. Apabila memandikan burung perkutut, alangkah baiknya disemprot atau... Menggunakan sprayer yang halus, selain itu juga ada ramuan khusus untuk memandikan burung perkutut ini, yaitu menggunakan air cucian beras yang dicampur dengan daun sirih sebanyak tujuh lembar untuk menghilangkan kutu-kutu dan mengkilapkan, mengkilapkan warna bulu burung perkutut, serta uh, menghilangkan bakteri-bakteri jahat yang terdapat di bulu-bulu perkutut -bulu tersebut. Yang ketiga, uh, bisa dengan cara menjemur burung. Setelah memandikan burung, hal yang harus dilakukan adalah dengan menjemur burung itu sendiri. Jemurlah burung di panas pada pagi hari mulai pukul 7 pagi sampai 9 pagi, agar panas matahari tidak terlalu menyengat. Fungsi dari penjemuran burung adalah agar menjaga suhu tubuh burung perkutut membuat burung terbiasa dalam suhu panas. Selain itu, juga menjemur burung juga bisa membuat men menjauhkan dari penyakit, entah itu bakteri dan juga kutu atau entah itu. Uh, Virus-virus yang berbahaya di dalam burung perkutut tersebut uh, bisa juga dicampurkan uh, sampo, uh, entah itu sampo burung atau sampo manusia, nggak apa-apa asal tidak kena mata burung perkutut tersebut. Keempat, bisa memberikan makanan pokok. Uh, makanan pokok uh, cara merawat perkutut nomor empat adalah pemberian makanan pokok untuk burung perkutut yang tepat bagi burung perkutut kita agar burung perkutut kita sehat. Jenis pakan utama burung perkutut ini sepertinya biji-bijian dan rumput rumputan -rup dan padi-padian serta selain pakan itu ada beberapa pakan yang sering diberikan oleh para pecinta burung perkutut agar burungnya tambah rajin manggung, rajin berbunyi, eh, gacor eh, dan kandungan pakan yang berprotein tinggi haruslah diberikan kepada burung perkutut tersebut entah itu millet, jawawut, gotem, ketan hitam, beras merah eh, dan lain-lain suasana yang baik eh, adalah faktor yang kelima Faktor yang kelima adalah penempatan burung perkutut di suasana yang baik atau suasana yang tenang dan nyaman untuk burung perkutut tersebut. Selain empat faktor di atas yang telah disebutkan faktor suasana yang baik untuk burung perkutut perlu diperhatikan demi membuat si burung perkutut nyaman. Biasanya apabila suasana yang kurang baik atau kurang baik atau kurang bersahabat akan membuat si burung stres uh, dan bisa kelabakan dan bisa menimbulkan luka-luka uh, di sayapnya ataupun luka-luka di paruhnya. Jadi harus uh, menempatkan burung perkutut itu di tempat yang tenang Uh, tempat yang nyaman untuk burung perkutut tersebut. Yang keenam bisa uh, diberi pemberian minum minuman yang bernutrisi <koh> maupun minuman yang uh, jernih ataupun yang matang. Selain pakan atau minuman pun perlu diberikan yang terbaik bagi burung perkutut kesayangan kita berikan air minum yang ditempatkan yang ditaruh di dalam sangkar agar ketika harus burung bisa minum karena burung perkutut biasanya burung yang cukup butuh air dalam sehari harinya jadi jangan sampai burung perkutut kita kehabisan air minum dan bisa mengakibatkan dehidrasi dan malas untuk bunyi dan lama kelamaan bisa menimbulkan eh, mati karena kehabisan air minum tidak bisa minum <coughs> dicepuk pada tempat minumnya yang ketujuh pemberian minyak ikan Nah ini tahap penting juga untuk pemberian minyak ikan untuk burung perkutut kesayangan kita Tidak hanya manusia saja yang membutuhkan minyak ikan untuk daya tahan tubuhnya dan untuk uh, perkembangan bulu-bulunya agar tampak rapi, tampak uh, mengkilat Karena minyak ikan mengandung vitamin E dan omega 3 yang tinggi Burung perkutut butuh untuk membantu perkembangan baiknya dalam cara memberikan cukup dengan cara dilolohkan langsung ke mulut burung Dalam melolohkannya hindari jangan sampai burung tersedak atau uh, Berikan air-air uh, Atau basahi paruh burung Agar burung tidak tersedak pemberian minyak ikan ini sebaiknya diberikan satu butir Per tiga hari atau seminggu sekali Agar burung tetap sehat Jadi uh, Berikanlah minyak ikan yang ukurannya kecil Khusus untuk burung Ataupun yang berukuran kecil Jadi tidak jangan besar-besar Nanti uh, bisa <coughs> Menghambat tenggorokannya Dan bisa mengakibatkan burung berkutut kita mati karena terhambat minyak ikan yang terlalu besar. Jadi pemberian minyak ikan harus dengan ukuran yang kecil saja, jangan terlalu besar. Yang kedelapan bisa uh, diberikan kencur. Selain minyak ikan, pemberian kencur pun bisa membantu si burung untuk tetap sehat dan akan menjadi burung yang unggul. Selain itu ada beberapa manfaat kencur, yaitu uh, manfaat kencur untuk burung perkutut kita adalah satu menyehatkan burung perkutut dalam uh, berkicau atau manggung dan mengeluarkan suara-suara yang jernih merdu, dan nyaring. Uh, dan manfaat kencur yang lainnya adalah mencegah dan mengobati radang tenggorokan pada burung perkutut itulah manfaat kencur untuk burung perkutut dan membantu melonggarkan rongga nafas dan menguatkan nafas pada burung perkutut kesayangan kita. Uh, kencur juga bisa membantu dalam menguatkan pita suara burung perkutut agar pita suara tambah nyaring, tambah merdu, tambah enak didengarkan. Masuk ke dalam telinga dan singgah di dalam hati dan menyenangkan pemiliknya atau sang majikannya. Dengan beberapa manfaat di atas, dalam memberikan kencur pada burung perkutut pada dua cara, yaitu dengan cara kencur diparut, kemudian dicampurkan air dan diperas sehingga mengeluarkan air ke kencur. Airnya lalu diberikan kepada burung perkutut atau dengan cara lain, yaitu dilolohkan langsung ke mulut burung perkutut dengan ukuran sebiji kacang hijau atau kecil-kecil. Cara melolohkannya yaitu kencur dikupas selalu diambil bagian dalam, dan kencur dan dipotong sebesar biji kacang hijau kedelai, dan kemudian diberikan pada burung perkutut. Rentang waktu pemberian kencur adalah minimal 3 sampai 4 hari setelah pemberian minyak ikan. Jadi bisa diberikan kencur seminggu sekali ataupun seminggu dua kali. Bahkan kalau sudah kacor bisa uh, satu bulan sekali untuk pemberian kencur untuk burung perkutut kita. Untuk selanjutnya kita bisa memberikan kacang hijau sebagai asupan nutrisi baik untuk burung perkutut. Cara memberikan yaitu dengan cara merebus 5 sampai 8 butir kacang hijau atau banyak kacang hijau yang kita rebus kalau kita punya koleksi perkutut banyak atau kelangenan perkutut banyak jadi <tuh> setiap perkutut bisa diberikan lima butir uh, dengan cara uh, dengan cara dilolohkan langsung ke dalam mulut burung perkutut atau paruh burung perkutut uh, dengan cara proses kacang hijau direbus dulu setelah lunak uh, dan dingin baru dilolohkan berikanlah kacang hijau dalam durasi satu minggu sekali agar nutrisi yang terdapat pada kacang hijau dapat dicerna sempurna oleh burung perkutut kesayangan kita. Yang ke-10 adalah jaga kebersihan kandang. Tidak hanya manusia saja yang akan senang apabila rumahnya bersih. Burung perkutut pun apabila rumahnya atau sangkarnya bersih akan membuat membuat burung nyaman dan rajin berkicau tinggal dalam sangkar. Selain itu juga menjaga kebersihan sangkar burung akan menjaga burung kita terbebas dari beberapa penyakit yang Menyerang burung perkutut, kita cara membersihkannya hampir sama dengan membersihkan kebanyakan sangkar-sangkar atau sama dengan burung-burung lainnya. Ketik, ketika membersihkan setiap hari, dari kotoran, burung, dan juga bersihkan tempat pakan dan tempat minum <tuh> agar burung dari lumut yang menempel di air minumnya. Jika memang memungkinkan, bisa diberikan infeksi inseksi insektisida untuk menjauhkan kandang dari virus dan juga bau yang menyengat yang ke-11 bisa diberikan multivitamin atau vitamin selain makanan pokok dan makanan pendamping yang sudah dikatakan di atas tadi pemberian vitamin pun perlu diberikan sebagai pelengkap nutrisi dari kebutuhan burung perkutut kebanyakan pemilik burung memberikan ebot feed ataupun PNR e BNR feed maupun merek-merek yang lain yang terjual di Toko burung maupun pasar pasar burung. Pemberian ekstra fooding hampir sama dengan multivitamin ataupun pakan lainnya. Pemberian ekstra fooding seperti uh, undur-undur dan juga kroto bisa diberikan kepada burung perkutut agar burung tidak terlalu bosan dengan makanan pokoknya uh, tentang biji-bijian tersebut. Yang ke 14 uh, bisa diberikan pemberian jamu. Untuk cara yang satu ini biasanya dilakukan oleh para uh, penggemar burung perkutut atau kongmania untuk jenis perkutut bakalan Jamu yang diberikan bisa berupa campuran beberapa rempah-rempah pilihan yang sering diracik khusus untuk burung perkutut dan memberikan jamu bisa seminggu minggu sekali agar terbiasa magu. Biasanya dalam rentang dua hari setelah pemberian jamu tadi pasti burung perkutut akan jadi lebih sering berbunyi. Jenis jamunya bisa jamu racikan sendiri ataupun jamu kemasan pabrik yang terjual di pasar pasar atau terjual di toko-toko burung dengan merek-merek tertentu entah itu Larasati, entah itu Kong Manian dan lain-lain. Yang ke-15 adalah melakukan mastering atau e, pemancingan burung perkutut dengan suara MP3. Hampir sama dengan beberapa jenis burung lainnya dalam tahapan melakukan mastering. Di sini adalah memancing burung perkutut kita agar mau berbunyi mengikuti suara lainnya. Caranya cukup putar MP3 suara burung perkutut, atau burung lainnya agar memancing burung perkutut maupun mau berbunyi, entah itu perkutut lokal dan entah itu perkutut Bangkok maupun perkutut crossing. Biasanya cara ini efektif untuk membantu burung yang sulit berbunyi. Yang ke-16 bisa memberikan pasangan atau jodoh. Untuk faktor ini, yaitu dengan memberikan pasangan terhadap si burung, biasanya burung yang memang dalam masa birahi, dia akan selalu berbunyi setiap saat. Caranya yaitu dekatkan burung jantan dengan burung betina, atau bisa jadi uh, dimasukkan dalam satu sangkar. Biarkan mereka dalam satu kurungan beberapa saat, setelah itu baru pisahkan kembali burung. Terlihat jodoh bila... Tidur berdempetan maupun mau loloh-lolohan, dan yang terakhir adalah penangka, eh, penanganan di masa apabila si perkutut terkena beberapa gejala penyakit ataupun penyakit yang memang tidak terlihat secara kasat mata. Cara mengetahuinya biasanya bisa di dari warna dan wujud kotoran dari burung perkutut tersebut, entah itu mencret atau berair. Biasanya, mengisyaratkan kalau mencret berarti burung perkutut kita eh, kurang sehat selain faktor cacingan ketika burung mentret adalah juga ditemukan burung perkutut yang sangat doyan minum <coughs> Hingga kotorannya berair seperti mentret selanjutnya apabila menemukan kotoran yang berwarna hijau bisa juga mengisyaratkan bahwa burung perkutut kita sedang kurang sehat dan uh, harus diberi jamu tambahan dan harus diberi Makanan yang berprotein maupun berkarbohidrat <coughs> Beberapa cara di atas adalah sebagian kecil tutorial cara merawat burung perkutut agar uh, gacor dan jinak dan rajin bunyi. Biasanya dilakukan oleh beberapa komanya. Apabila kita ingin membuat burung perkutut kita menjadi burung unggul atau juara, cukup dengan melakukan perawatan dengan rutin atas uh, dengan cara yang saya sebutkan di video ini semoga saja bermanfaat untuk Anda semua, dan jangan lupa uh, subscribe, like, aktifkan lonceng notifikasinya, komen, share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya. Salam komania salam persahabatan, salam silaturahmi, salam jabat erat, salam rahayu, salam sukses selalu untuk Anda semua dari Sabang sampai Merauke, dan tak lupa pula saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.